kuidas siis on ootused selle õhtu kulgemise osas? No, et ma loodan, et siis saab hit valmis ja tuleb suur kuulsus, et see on mu viimased sellised ilma suur kuulsuseta hetked siin. Et räävus on sees natuke ja... Jah, väga kena. Kes sa oled? Oh, praegu veel niisama Jaan, aga üldiselt ma olen meister Jaan. Nagu arsti teavad seda kõik. Meister Jaan.